Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы үһүс күнэ кэлэн иһэр учуутал күнүнэн бары учуутал идэлээх дьоммутугар, үөрэҕирии эйгэтигэр үлэһиттэргэ бука бары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна толкуйда оонньоо кыай биэрии оонньуутун салгыы ыытан бара турар ортобутугар киирдибит, билигин үһүс түһүмэх ортото. Дьэ үчүгэйдик үчүгэйдик болҕойон көрүҥ, билигин биһиги бу үс түһүмэх ортотугар диэри, бастакы, иккис уонна үһүс түһүмэх ортотугар кэлэн бараммыт биһиги маннык түмүктээх турабыт. Ларионов кэскилэ билиҥҥитэ сэттэ баллаах турар. Оттон саргылардаах сахалар 13 баллаахтар. 13 баллаахтар. Ларионов кэскилэ сэттэ баллаах, саргылардаах сахалар 13 баллаах. Ити курдук күнү доҕоттор оттон билигин оруобуна ортотугар турдубут. Хааллыгыт эһиги өссө даҕаны кытаатыҥ, онон үчүгэй соҕустук уһуктан биэриҥ, сэргэхсийэн биэриҥ, эһиги эмиэ хаалбат туһугар олох иннин диэки турулаһан бара турабыт. Дьэ билигин үчүгэйдик болҕойобут. Өссө биир үһүс түһүмэх төрдүс ыйытыыта. Үчүгэйдик олох бүтүүтүгэр диэри истэбит. Күннээх Греция Самос островын киһитэ, улуу математик уонна философ, теорема айар биһиги эрабыт иннинэ 570 490 сыллардаах олорон ааспыт учуонай ыйытыы бүтэлик. Оччотооҕу Олимпийскай оонньууларга боксаҕа түөрт төгүл чемпион аатын сүгэн Лавровай веногунан наҕараадаламмыт ол кимий? Син биир Ларионов кэскилэ ыйытыы бүтэ илигинэ баттаабыттара билигин да кинилэр инники күөҥҥэ баттаатылар. Ким дигини? Аристотель. Алексей Чудик толкуйда. Олимпийскай оонньууларга боксаҕа төрт төгүл чемпион аатын сүкпүт. Лавровой веногунан наҕараадаламмыт кимий? Дэрэ? Пифагор. Андрей? Пифагор. Алексей сөбүлэһэҕин да? Сөбүлэһэн. Тоҕо Аристотель булбатаҕа Алексей? Аристотель быдан эрдэ олорбута. Дьэ, оччоҕуна бүтэһиктээх хоруйбут туох диэн буоланый? Биһи Пифагор эппиппит. Пифагор диигит. Аха. Эһиги сөбүлэһэҕит дуо? Пифагор сөбүлэбит. Пифагор диэҥҥэ сөбүлэһэҕит. Ото тоҕо Аристотель буолбутаҕай? Пифагор ол. Ол ата эппиэти эһигеттигит биһиги иттибит. Биллэн турар, Пифагор буолар. Самый сөп онон икки балл кэскиллэригэр тиксэр. Чэ, Алексей наһаа охсулаан ньим бардыы быһылаахан. Дьэ, курдук оттон Пифагор Самутскай Олимпиадаҕа боксаҕа түөрт төгүллээх чемпион буолбут кини буолар эбит. Онон дьэ курдук биһиги икки баалы эмиэ Ларионов кэскиллэригэр ыыттыбыт. Билигин аны бэһис ыйытыыбытын көрүөҕүҥ, бэһис ыйытыыны болҕойуҥ. Үчүгэйдик истэбит. Алта үйэ тухары бар дьон өйүн-санаатын сүүйбүт, кэрэхсэппит Мона Лиза эбэтэр Джоконда хартыына автора кимий? Оппа. Бу ырыга саргылардаах сахалар кнопкалар бастаан баттанна. Михаил бэрт долгуйан ылла. Авторы кимий? Леонардо да Винчи. Диэн эттигит. Тоҕо кини буолар иччоҕуна? Ити кини хаамай биллэр хартыыналара. Бу хартыына туһунан тугу билэҕиний, Михаил? Оттон Джоконда эбэтэр Мона Лиза диэн. Тоха тура. Луврга тура. Францияҕа Луврга бар. Франция бар. Онно. Это самый биллэр мына туохтаах улыбкалаах диэхэ. Самый биллэр мичээрдээх да. Мичээрдээх. Биллэн турар бу худуоһунньук аата Леонардо да Винчи. Онон саамай сөп икки баллы билинэн эҕэрдэлээн кэбиэхэйин. Эти курдук бахартыны күн бүгүн аатырбыт Лувр музейга Францияҕа баар ити Михаил эппитин курдук манна Флоренцияттан төрүттээх атыыһыт кэргэнэ Лиза Герардинини кэрэ сэбэрэтэ ойууламмыта уонна биллэн турар Италия улуу айар талаана Леонардо да Винчи 1503 1505 сыллардаха суруйбута бэлиэтэнэр. Билигин биһиги бу түһүмэҕи түмүктүүр ыйытыыга киирэбит, онон кытаатын күнү доҕоттор, кыттааччыларбыт оттон бу аан дойдугу сыһыаннаах ыйытыыларга ордук чугастар быһыылаах. Дьара билигин алтыс ыйытыы. Сергей Павлович Королев, сэбиэскэй учуонай, улуу конструктор, ракетно-космическай техника айар аҕата, кини аан дойду үрдүнэн киһи махсайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылаата тугуй? Сергей Королев. Аан дойду үрдүнэн киһи махсайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылаата тугуй? Айыыта да. Айыыта тугуй? Тугай бүтэй. Ларионов кэскилэ баттаатан. Ракета. Ракета диигин. Да, ракета. Николай. Ага. Хоруйгар эрэллээххин дуу? Эрэллээхпин. Сергей Павлович Королев туһунан кинини туһунан тугу билэҕиний? Тун туох ынырык өйдөөх киһи. Ону билэбин. Онно ученый үчүгэй. Советский властка улахан туох значениелаах ученый. Онно бу ракетаны айбытын билэбин. Эпиэтин истиэҕиҥ эрэ, кини 1957 сыллаахха орбитаҕа аан дойду үрдүнэн бастакыннан искусственный спутнигы бырайыактаан көтүппүтэ. Ол бүтүн киһи аймах космоһы научнайдык үөрэтэргэ бастакы хардыы буолбута уонна бастакы олугу уурбута. Ол ата ракета дуу? Ракета буолбатахт. Спутник. Хомойуох иһин, баал эбиллибэт. Сыыһа буолан тахсар спутнигы бастаан бырайыактан көтүппүт биһиги биллэр улуу учуонайбыт Сергей Павлович Королев буолар. Дьэ курдук оттон биһиги үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Бу курдук онньубут ортото бэрт кэрэхсэбиллээхтик ааста. Оттон көрөөччүлэрбит даҕаны кыратыы кэмэ кыым саҕа билиини иҥэриммиккит буола диэн биһиги эрэнэбит. Оттон наһаа санаабытын тэрбэппит, ол гымматтын бүгүҥҥэттэн биллэхпит дии. Кини тугу айбытын диэххэ. Билигин баалларбытын арыаҕыҥ Кэскил Ларионов Кэскилэ хас баллааҕый? 9 баллаах. Сыргылардаах сахаларга 15 балл. Дьэ курдук оттон биһиги билигин бу үһүс түһүмэх түмүктэн бараммыт үс түһүмэх тухары ити курдук түмүктээх буоллубут. Кэлэр түһүмэхтэр эмиэ үчүгэйи элбэҕи түстүөхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит салгыы айанатыаҕыҥ, тоҕус даҕаны 15 баллаах салгыы иннибит диэки хардыылыбыт. Төрдүс түһүмэххэ үктэниэҕиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүү күнүнэн билигин биһиги төрдүс түһүмэх үктэннибит. Билигин эһиэхэ бастан туран сыргылардаах сахаларга элбэх бааллаах дьон буоларгыт быһыытынан эһиги билигин талар кыахтанаҕыт сэттэ хайысха бериллэр. Бу сэттэ хайысхаттан эһиги биир хайысханы талаҥҥыт. Учуутал ыйытыытыгар хоруйдуоххут. Чара бастатан туран биһиги хайысхаларбытын көрүөҕүҥ эрэ. Бастакы хайысхабытын көрдүбүт. Дьара бастакы хайысхаларбытын баһаалыста. Үчүгэйдик көрүҥ уонна толкуйдан баран талаҕыт. Билигин тала иликтэр хайысхабытын хайысхаларбытын таһарыхаҥ баһаалыста. Иккис аата. Таблицаларбытын таһарабыт. Бүгүн оттон техниктербит арий даҕаны долгуйа олоролор быһыылаах. Чабасан туран маннык гыныхаҥ эрэ кырты кэпсэтиэхэ. Михаил Спартак Алексей билигин оттон таһарымыахха. Эһиги Саамай сөбүлүүр предмеккит оскуолаҕа иһин хас биирдии үөрэнээччи бэйэтэ сөбүлүүр предметтээх буолар. Эһиги ханнык предмети сөбүлүүрүт, Алексей? Мен обществоны или историяны. Тоҕо ону сөбүлүүгүнүй, тугун ордороҕунуй? Онтон история интэриэһинэйинэн. Да? Общество уллана олоххор туһалааҕынан. Олоххо туһалаах диигин. Оттон Спартак? Биһиги Мишелин математиканы ордороб алгебра. Иккен. Стоит эрген алгебра диэн точная наука уонна Оттон киһи мэйиитин тургутан көрөр диэбит курдук. Олох үчүгэй предмет. Мэйиини тургутан көрөөрү математиканы сөбүлүүгүт алгебраны. Геометрияны ордороҕут Геометрияны Геометрияны эмиэ ордор. Оттон физико-техническэй лицей үөрэнээччилэр оттон арааһа хин биир физико-техническэй өттүн талар буолуохтааххыт, да? Николай, хайдаҕа сөбүлүүгүтүй? Оттон аха, физико-техническэй лицей эрээрибит булаана физиканы олох сөбүлүүр дьоннор хэллэбит бу манна. Оттон ол физико-техническэй өттүнэн ураты булаана мин холобура бэйэм историяны сөбүлүүбүн. Онно кыратык обществознания интерестаахпын. Онно литератураҕа эмиэ кыра интерестаахпын. Онно физкультураҕа. Хайа литератураҕа нучча литературатыгар дуу, саха литературатыгар? Нучча литературатыгар. Ханнык бүтэһик айымньыны аахпыккыный? Бу туох бүтэһик айымньыбыт булаана биһиги зарубежная литература этэ. Милые кости диэн. Ол ону аахпыппыт. Алексей, хайдах предмет билигиний? Мен английский тылы өбүлүүбүн. Онно үчүгэйдик үөрэнээччи, онно математиканы, математиканы олох үчүгэйдик өбүлүүбүн. Андрей? Онно то астрономияны көрөөччү. Андрей? Мен историяны уонна английскай өбүлүүбүн. Английскай бэйэтэ бэйэтинэн үчүгэй тыл, истэргэ интэриэһинэй баҕайы үчүгэй баҕайы. Уонна история оттон историяны билэргит. Сэбити курдук оттон биһиги эһиги сөбүлүүр предметтергитин көрдүбүт, онтон эһиги сөбүлүүр предметтергит барта манна бааллар, үчүгэйдик хайысханы көрөн бараҥҥыт, дьэ эһиэхэ сөптөөх хайысхаҕытын бэҕэ таланыларын. Билигин бастан туран саргылардаах сахаларга баһаалыста таһарыаҕыҥ эрэ. Көрөгү курдук химия, физика. Уонну баалы эбэхтэрэ. География, история, биология аҕысты баалы эбэллэр. Онтон уруһуйдаах спорт эһиэхэ алты баалы эбэллэр. Дьаранан эһигиттэн ыйытабыт хайа хайысханы талабытый? Физика. Физика. Эһигинигитигэр физиктэр тураллар. Дьэрэ төһө билэр эбиппитий, дьэрэ физиканы таллыбыт. Баһалыста биһиэхэ физика ыйытыытын таһаарыаҕыҥ эрэ. Үчүгэйди болҕойуҥ. Учууталлар ыйытыылара. Физика. Дьиэ иһигэр түннүк тоҕо ис өттүттэн кырыарарый? Дьэ, дьиэ иһигэр түннүк тоҕо ис өттүттэн кырыарарый диэн биһиэхэ Саха политехническай лицей физика учуутала Роман Готовцев ыйытар. Эрэ. Сүдү толкуйдууллар. Тоҕо түннүк дьиэ ис өттүттэн кырыырый? Григорьев Дьэ, Михаил Григорьев эппиэттиир диэн хата Спартак үчүгэй баһарда. Дьэ, Михаил, холунан көрөр. Ити кылаас салгын булла дьиэ иһигэр. Онтон буллаана таһырдьа тас өттүгэр тымныы салгын. Ол буллаана тымныы салгын булаана сылаас салгыны оттон оттон туох диэххэ Маннык тымнытар диэххэ да эбэтэр сойутар. Аны булаана Ханилах оҕуста хаҥар Михаил, ридериллэх оҕуста. Маннык ол иһин булаана маннык уу конденсация ото халгын конденсациялаан баран тоҥо аалар буоллаа дии түннүк атта. Ото тас өттүөр эмиэ көрөрүн сөп чуччоҕуна. Тас өттүөр тымныы Тас өттүөр тымныы халгын буллаа дии. Ото ити халгын тахсыбат тонда Михаил. Хоох ити халгын Физиктер не билэһэҕит Билэһэбит Дьоттон эһиги ыйыттыгыт, эһиги хоруйдаатыгыт, ону билигин ыйыппыт учуутал. Дьэ тугу хоруйдуур эбитий, ону баһалыста хоруйуҥ истиҥ. Михаил, эн хоруйуҥ оруннаах эбит туһуох эбит ту. Салгын бар диэтин, итии салгын тахсар, ол иһин диэтин да? Тератох тетигин итчэ она. Ити салгын... Чолкайдык этэр меха. Тоҕо Ити салгын конденсациялыыр онно убаҕас курдук буолар. Онтон буллаана тымныы салгын тоҥорон кэһэр ол түннүккэ. Убаҕаһы тоҥорор. Дьэрэ чоҕуна һэн майгынныах чыбыһылаах билигин көрүөххэ эрэ хоруйбутун Роман Готовцев тох диэн эппиэттиири Саха политехническэй лицей учуутала. Дьиэ иһинээ салгын сииктээх, кыһын тымныы түннүк тааһын кытта сииктээх салгын таарыйдаҕына, таарыйыстаҕына онно уу паара тоҥон хаалар. Онон, биллэн турар, эһиги тиги туруннаах 10 баллы биллэр доҕоттор. Эҕэрдэлээн кэбиэхэй. Дьэ курдук сөптөөх хоруй биһиги биэрдибит. Биллэн турар, ити курдук Михаил этиитэ эмиэ оруннаах. Дьэ курдук ытын аны эһиэхэ бэриллэр. Физикаҕыт көттө. Физикабыт көппүт буоллаана ча биһи химияны талар инибит. Химия. Химияны талаҕыт. Дьэрэ химияны талар буоллахпытына билигин биһиэхэ баһалыста химияны талыаҕыҥ эрэ. Химияны таһарабыт. Дьэрэ химия итиитин болҕойобут. Аптечкаҕа бар нашатырный спирт иккис аата. Матрена Сыроватская итиитэ ити курдук буолла. Аптечкаҕа бар нашатырный спирт иккис аата. Андрей олох аптечка иһигэр киирдэ быһылаах. Көрөөччүлэрбит эмиэ толкуйдаан олоруҥ. Биһиги аптекабытыгар баар нашатырный спирт, икки саатар. Хайа Андрей, тобуллуҥ да? Баһалыста ыйытыыбытын, ыйытыыбытын хоруйбутун биэрэбит. Дэрэ Николай Алексей, Андрей. Бар туох диэбиккин эйиэхэ более бассар эппит. Чэ, толкуйдуурга кэм кэрдии бэрилиннэ Николай, Алексей, Андрей. Эһигиттэн ыйыта истэбит. Ким хоруйдуруй? Хоруй да булбатыбыт да? Ата эһиги бэйэҕит холобургутун эсин көрүҥэ. Туох диэн аттах буолун сөбүй? Формулатын оннан баран. Аны өйдөөбөппүт. Атын өйдөөбөппүт. Чара билигин көрүөхүн гэрэ Матрена Сыроватская бэйэтин ыйытыытыгар хоруйа туох диэн буоларын болҕойук. Эппиэтэ: Аптечкаҕа баар нашатырный спирт иккис аата раствор аммиака эбэтэр гидроксид аммония. Гидроксид аммония эбэтэр раствор аммиака диэн. Хомойуох инньэ баал эбиллибэт. Сыалай 10 баалтан маттыбыт. Чол гына бар уллах санааны түһэрбэппит. Хомойуох иһин, хоруй суох. Билигин аны өссө биир хайысханы талабыт. Баһалыста биэхэ хайысхаларбытын таһаарыҥ эрэ. Санататария таблицабытын таһаарыахайыҥ. Химия көттө, физика көттө. Аны билигин биһиэхэ хаалар география, история, биология, уруһуй уонна спорт. Бу хаалбыт биэс хайысхаттан хайытын талабытый сыргылардаах сахалар. История. История диэн буолла. Үчүгэй сүбэлэһии кэнниттэн историяны талабыт диэн буолла, уолаттар бары историяны ордоробут диэн кэпсииллэр. Онон дьэ история ыйытыытыгар төһө хоруйу тобулабытый, аҕыс баалы билилиэҕэ эбэтэр олох эбиллиэ суоҕа. Баһаалыста историяны таһардыбыт. История. Петр Первый саҕана маннык интириэһинэй реформаны киллэрбит эбит. Ол эбэтэр боярынялар хайаан да тиистэрин суунуохтаахтар диэн. Ону кинилэр утарбыттар. Тоҕо? Дьэ Петр Первый боярынялар хайаан да тиистэрин суунуохтаахтар диэн этиитин тоҕо эрэ кинилэр утараллар. Тоҕо? Александра Михайлова ыйытыытан Пожалуйста. Көрөччүлэрбит эмиэ толкуйдаан. Петр Первый боярынялар тиистерин суунуохтаахтар диэн этии киллэрэр, ону кинилэр утараллар. Тоҕо утараллара буолуой диэн? Боярынялар Дьара тоҕо тураллара буолуой? Чэ, Алексей. Боярынялар киниэхэ эмтэтээри кэлэллэр. Кини бэйэтэ стоматологияны ол сэргиир этэ. Ол иһин бэйэтэ тиистэрин туурар этэ. Аны киниэхэ эмтэтээрилэр ол иһин утарбыттар диигит да? Үчүгэй хоруй буолла. Дьэ, хоруйга оруннааҕын оруна суоҕун билигин биһиэхэ баһалыста учуутал бэйэтэ хоруйдуоҕа. Болҕойуҥ эрэ. Эппиэтэ. Хара тиис кинилэр баайдарын бэлиэтэбит. Ол саҕана саахары баай эрэ дьоннор сииллэр эбит. Дьэ киниэхэ Алексеяны этэрин курдук боярынялар киниэхэ эмтэтээри кэлэлэр буолбатах эбит. Хара тиис кинилэр баайдарын билиэтэ. Биллэн турар саахары баай эрэ дьон сиир буоллахтара дии. Ол иһин кинилэр байбыт диэн статустарын көрдөрөрүлэр тистэрин сууммат буола хатыллар этэ. Хомуйа итиннэ эмиэ баала биллибэтэ. сыыһа буолан биэрдэ. Дьэ билигин баһааса таблицаны таһарыаҕыҥ. Ити курдук эһиэхэ таларгыт өссө аҕыйаата. Ларионов кэскилэ химия, физика, история көттө, география, биология, руһуй, спорт баһаалыста. Дьэрэ кытатыгын гыра? Биология. Дьэрэ биологияны таһарах суоҕуҥ баһаалыста. Реклама диэри толох кылгас кэм хаалла. Биологияны таһардыбыт. Таһарах суоҕуҥ. Ханнык Саха сирин көтөрө саас буолла да өҥүн уларытарый? Саас буолла да ханнык Саха сирин көтөрө өҥүн уларытарый? Дөрө толкуйдуубут. Саас хайа көтөрө, Саха сирин хайа көтөрө саас буолла даҕаны дьүһүнүн, өҥүн уларытарый? Баһалыста. Дьара хоруйбутун этэх суохуҥ эрэ. Кыталык тигит. Дьэ, курдук оттон биһиги Пея Перевалова Саха политехническэй лицей учуутала ыйытыытыгар кыталык диэн хоруйдаатылар. Ларионов кэскилэ ол курдук саас кыталык дьөһүнү уларытар диэтилэр. Ылгас реклама кэнниттэн хоруйун билиэхпит. Биһигини кытта бииргэ болуҥ.